Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dipecah terus ari studio BRTM Kuching, Iban Seritu hari 3, 17 hari bulan 9, 2025. Begulai enggau aku Kelvin Dian. Kita ngepun ke berita Iban enggau berita tu. Sarawak deka majak ngangkat ke penuduk ia jadi hub petrokimia ti beguna benar di Asia dikena mantu ngemansang ke ekonomi Sarawak ngau mega Malaysia. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah dengan kilang metanol keterubah Sarawak di Tanjung Kinurong 500,000 metrik tan metanol tak lebih 60 kargo mujur dieksport ngagai mayuh bengkah menua antarabangsa dalam kandang 8 bulan tu nyengkaum ngagai China, Indonesia, Taiwan, Vietnam, Thailand ngau Filipina serta semenanjung Malaysia. Malah pada mulanya kita telah berjaya melakar sejarah apabila mengeksport kargo metanol pertama dari Sarawak ke China pada awal tahun ini yang berjumlah 20,000 tan. Yang masuk ke Jakarta maya nyambut Hari Malaysia peringkat negeri di Bintulu. Premier madah ke kilang metanol dengan penyampau pukul 7 million ringgit boleh ngeluar ke 1.75 juta tan dalam setahun ke lainnya yang dikelai baru bab pengulih industri petrokimia Sarawak. Penyerakut rakyat ari Pupuraban Bangsa hidup dalam pemai nyadi ke Sarawak meruat nyadi kedap menua Malaysia. Nya kebuah penyerakup nak tahu nak dijaga labannya pesaka ti pemadu berga kelimpah hari nentu ke Sarawak meruan nadi-nadi ngau hasil penegap menua. Menteri Industri Pemakai, Komuniti ngau Pemansang Kandang Menua, Dato' Sri Dr. Stephen Rundi Utom madah. Tajah Sarawak Dewan Pupuraban Bangsa dan meruan berserakup babaruh menira Sarawak ngau Jalur Gemilang. Hari Malaysia bukan sekadar sebutan yang diraikan pada setiap tahun tetapi ia adalah ikrar kesetiaan dan cinta kita kepada tanah air. Sarawak adalah nadi Malaysia dan Malaysia akan sentiasa lebih gagah bersama Sarawak. Yang masuk ke Jakarta maya nyambut Hari Malaysia peringkat Sarawak di Bintulu. Berbangannya transformasi pemansang di Bintulu. Dia tu manjak ngerembai lalu pengawak milih ya jadi palan alai ngatur pengerami tu nak engkeman aman. Baru pegai Premier. Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, Bintulu majak mansang setipak ngajuluk hati menua Sarawak ngau Malaysia tidak nyingkang jauh lagi ba arus pemansang ti moden. Berbangannya Dato' Sri Dr. Stephen Rundi, Kemaga Menteri Tenyaga Pengerami Hari Malaysia peringkat negeri, Madah Bintulu diatu benung nyingkang ke mua berdalam sektor kuasa gas ngau pengangkut berteknologi canggih. Tu hasil hari pengawal ngagak dua loji kuasa gas berkapasiti 500 megawatt tiap siti ke alai penyampau kuasa di Bintulu oleh manggai 1000 megawatt lebuh datai ba tahun 2035 ila. Sistem Transit Aliran Autonomi ART berteknologi hidrogen maka dilanggur ari baruh langgur pemansang Malaysia ke-13 RNK 13 ti bersambung ke Bintulu, Kinurong ngau Samalaju. Inilah Bintulu yang kita banggakan. Hari ini sebuah bandar yang bukan saja menjadi nadi ekonomi Sarawak tetapi juga simbol Malaysia baru yang berpaksikan tenaga hijau, teknologi dan perpaduan rakyatnya. Bintulu megak dikelala ba peringkat antarabangsa jadi hub industri kurang karbon Asia pengudah diaku ba World Economy Forum jadi siti ari 36 kluster perindustrian peralihan global semina ia ajak di Asia. Tungayan ke pemujur Sarawak, mantak orang ari menua Jepun, Korea, ngau Eropah beranak ke puku bak kuasa gadung. Literasi bahasa Inggeris patut seriris ke pelajar sains, teknologi, kejuruteraan, ke matematik STEM, tu dikenal tentu ke bala nembia nang udah uliah nguasa bidangnya. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahkan lebih 90% jurnal STEM di dunia dikeluarkan ngena bahasa Inggeris. Enti nadai nguasa jakunya, nembiak dekat napi pembar akses ngagai pengawal pemansik ngau inovasi global. Yang madah ngena bahasa Inggeris, ukai kena nganti bahasa Melayu, tanya dikena nentu ke nembiak di menua tu. ulih besemengkih ba peringkat antarabangsa enggau enda ninggalka bahasa kebangsaan. Premier masuk ke jaku tu ba Aum Literasi Bahasa Inggeris Sarawak di Kuching. Teks jaku iya dibacha Sapit Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Bakat, Datuk Doktor Annuar Rapaee. Mayuh macham atur strategi dilanggur Universiti Teknologi Mara, UiTM, kena ngangkatka pemanah chara ngajar, mansik enggau inovasi. Pekara nya mai asil ti chukup ditemegah lebuh UiTM diaku Talent Bank nyadi universiti ti dipilih bala pengaji. Pro-Chancellor UiTM, Profesor Emeritus Datuk Doktor Hassan Said madahka palan pelajar nya ngerikutka 92.1% graduate iya udah bulih kereja ba taun siti tu kemari. Sebagai institusi pendidikan tinggi yang berteraskan kecemerlangan, UiTM sentiasa bertekad untuk melahirkan graduan yang komited, berdaya saing dan relevan dengan keperluan semasa. Iya masuk ke jaku tu ba pengawa konvokesyen UiTM ke diatur ba UiTM Pampang Sarawak Kampus Samarahan. 1048 graduate nerima ijazah sejana muda enggau diploma ba bidang sida empu ba pengerami nya ke diatur sehari tu enggau pegila. Dikena ngadaka raban bansa ti ngembuan pengibuh sereta bepengerai, raban nembiak patut bisi pengeransing ngemansangka raban bansa baruh iring ti tegap sereta meruan kelimpah ari ngemeratka pengerai diri empu. Adu Senadin Dato Sri Lee Kim Sim madahka siku-siku nembiak ukai semina nyadi ketuai ba pengawa ke dipangku tang mega meruan bejalaika tangku pengawa dikena nyukung semua langgur ti manah ngagai semua orang. Raban nembiak ti deka nyadi siku tuai mega patut mereti sereta nemu penerang ti betul pasal sejarah penubuh menua Malaysia. Iya masuk ke jaku tu maya program Pelanda Pengasih Golden 50 Run Junior Chamber International JCI Miri beserimbai enggau Hari Malaysia di Miri. Lebih 300 iku orang bisi enggau pelanda ba penyauh 2 enggau 5 kilometer tu. 70% ari hasil pelanda pengasih tu deka diberi ngagai sida ti timpang pendiau enggau sida ti begunaka bantu. Iya mega ngarapka bala kaban JCI meruan nampung pengawa bala ketuai ke dulu meri bantu ngagai mensia mayuh. Kaul antara Sarawak enggau wilayah Henan, China majak ditegapka nengah mayuh bengkah bidang kerejasama nyengkaum logistik, penyangkai kapal, ekonomi digital enggau betukar budaya. Datuk Bandar Majlis Bandaraya Kuching Selatan, Datuk Wee Hong Seng, madahka kaul ti rat antara Kuching enggau Zhengzhou iya nya indu menua Henan udah lama ditanggam. Diatu mega majak ngerembai ari pengawa betukar budaya ngagai kerejasama ba bidang pelajar, dagang enggau dagang temuai. Henan ngembuan mayuh pengelandik ba pemansang pengangkut enggau logistik lalu Zhengzhou nyadi hub ke beguna bendar ba baruh inisiatif jalai ti ulih nyadi palan alai Sarawak ngulihka penerang kelebih agi ba pemansang logistik pintar enggau langgur pemansang bandar moden. Iya masuk ke jaku tu maya pengerami makai lembai nyambut delegasi Henan ti betuaika Datuk Bandar Zhengzhou Chuan Jianqiu di Kuching. Pemereti ati mensia mayuh pasal besai guna nyaga pemeresi enggau pemeruan rampa menua majak ditegapka nengah kimpin Sayangi Pantai, Sayangi Miri ti deka diatur ba luar Esplanade Miri kena 12 hari bulan 10 tu ila. Datuk Bandar Majlis Bandaraya Miri, Adam Yii Siew Sang, madahka inisiatif nya ukai semina meresi kandang tebing tasik aja tang dikena ngenataika pesan pemereti ati ngagai orang di Miri pasal tangkup pengawa nyaga rampa menua ti patut dipejalaika begulai sama. Iya masuk ke jaku tu maya nerima penemuai meri basa ari komuniti Gerempung Wartawan Utara Sarawak, NSJA, di Miri. Ba taun siri tu kemari, kimpin ke diatu NSJA tu nerima sambut ke chukup manah ke alai taun kimpin nya mengkang dipejalaika ngena saup mayuh bengkah agensi nyengkaum Bandaraya Miri. Adam madah, jaku pesan nyaga rampa menua patut dikerembai ngagai mayuh agi orang enggau ngambi bagi ba pengawa nyadika Miri bandaraya ti beresi, manah sereta meruan. Iya madahka Majlis Bandaraya Miri mega meri jamin deka nyediaka fasiliti sereta sukung logistik dikena nentuka program pemesai nya dipejalaika enggau lanchar kena 12 hari bulan 10 tu ila. Atlet Sarawak ti deka bepekit ba Borneo Games Kuching 2025 dipinta ukai semina deka ngulihka perais aja. tang patut ngemeratka pengawa ngangkatka nama Sarawak. Pemangku Kepala Pemesai Eksekutif Opis Lumba enggau Main Sarawak, SSC, Khairul Nizam Morshidi madah, pekit nya ukai pasal menang tauka perais aja tang pasal pengering semengat beraban enggau temegah ati ngangkatka nama Sarawak. Iya masih ke jaku tu ngagai pemberita pengudah sesi motivasi kontijen Tim Sarawak Borneo Game Kuching 2025 ke diatur ba Perkampungan Sukan Sarawak, SSV, Petra Jaya di Kuching. Bala atlet Sarawak diatu udah besedia bepekit lalu udah nyikap diri sekumbang diau ba SSV nya. Lebih 250 atlet Sarawak diau ba SSV. Berebak nya, Sarawak udah register lebih 250 atlet ti ngujungka Sarawak nyadi kontijen ke pemadu mayuh enggau pekit tu. Sabah ngeregister lebih 150 atlet, Labuan lebih 80 atlet lalu Kalimantan Timur enggau Brunei Darussalam ngeregister antara 50 nyentuk ke 60 atlet. Sandar kami tu se bau no bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद। सद्भाव की हवा बह रही है। นายฤทัยความห่วงใยความใส่ความเข้านั้นขอพระองค์ทรงพระเจริญ Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban Kelemai tu. Malaysia Berani Rakyat di Santuni. Ngau tu aku Kevin Dian madah ke diri mupu dulu. Terengkah di kerangan renjan, ambun belayar midang, air beradu ngejang, dayang bintang, terkesai gak bunga.